Сәлам дуслар, мен Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы әлләс ойынында сәләмләйем. Балалар телеканалында эшләү икеләтә яуаплы, сөнки беҙ теле һәм радио тапшырыуҙарыбыҙ менән киләсәгебеҙҙе тәрбиәләйбеҙ. 30 йыл дауамында ошо яуаплылыҡты аңлап, йөрәк аша үткәреп эшләүселәрҙе студиябыҙҙа күреүебеҙгә сикһеҙ шатмын. Шулай итеп, бөгөнгө уйынды башлайбыҙ. Иң тәүҙә уйынсылар менән танышыу үтәйек. Тамыр телеканалының иң оҙон ғүмерле телевизион проекттарының береһе Сулпыларҙың тәүге алып барыусы. Муса Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры, Башҡортостандың халыҡ артисы Венера Камалов. Хәйерле кис. Хәйерле кис. Сәңгелдәккә килегеҙ. Хәйерле кис, бәләкәстәр. Бөгөн беҙ Сәңгелдәкте республикабыҙҙың тыуған яҡты өйрәнеү музейынан алып барабыҙ. Сөнки бөгөнгө көндән башлап беҙҙең Тамыр студияһы башҡорт халҡының боронғо йолалары менән таныштырыу өсөн һеҙҙе һәм Сәңгелдәкте ҡараусы бик күп балаларҙы башҡорт халҡының йолалары, ҡомартҡылары менән таныштырыу өсөн махсус тапшырыуҙар шәлкеме башлай. Индира, һиңә нисә йәш? Беләм. 4 йәш. 4 йәшме? Алдаштым. Алдаштың 4 йәш түгелме ни? Һеҙ оҙаҡ йылдар Сулпыларҙа жюри булып ултыраһығыҙ. Ә бына мин барып ҡатнашам, еңә алам микән, нисек уйлайһығыҙ? Бына йырлап та ишеттерәм. Ос йөрәк күккә йондоҙҙар янына. Һинең йырлағаныңды ишеткәнем бар минең. Хәтта оноттоң уны, бергә йырлай бирһен. Йырлай бирнек машинағыҙҙа елдереп. Шулай итеп, йәнә бер дә алҡыштар. Венера Камалов бөгөн беҙҙең студияла. Тамырҙың тапшырыуҙары төрлө. Берәүһе йырлата, икенселәре бейетә, өсөнсөләре шаярта. Һәр бала үҙе өсөн күңеленә ятҡанын таба ала. Һикертеп, уйнатып, балаларҙы йүгертеүсе, сәләмәтлеккә илтеүсе борсаҡ тапшырыуының алып барыусыһы Рәйлә Солтанова Ғиззәтуллина бөгөн беҙҙең студияла. Сәләм ҡыҙҙар, малайҙар! Һеҙҙе борсаҡ тапшырыуында сәләмләйбеҙ. Кәйефтәрегеҙ нисек? Беҙ бөгөн һеҙҙең менән ауылға ваҡ малдар баҡсаһына барабыҙ. Эйе, малдарҙың да бәпестәре һеҙҙең кеүек баҡсаға йөрөй. Дуҫтарым, һеҙҙе үҙебеҙ менән сәйәхәткә алабыҙ. Рәйлә, әлеге көндә һинең кескәй балаң Тамырҙың ниндәй тапшырыуын яратып ҡарай? Сер итеп кенә әйтәм, беҙ Тамырҙы көнө буйы тәүлек әйләнәһенә ҡарайбыҙ. Хатта иң яратҡан тапшырыуҙарының береһе ул шәп арба. Шуға теле арба тип асылды. Шуға Тамыр беҙҙең менән йөрәктәрҙә мәңгегә. Шулай булып ҡалһын да. Рәхмәт. Уйын ҡыҙыу булыр моғайын, сөнки был командала әлләсе тапшырыуының мөхәррире үҙе ҡатнаша. Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт хеҙмәткәре Рәзилә Салауатова. Тимерхан туған Ғарифе инәй менән Раян бабай әлләнсә йыл инде үҙҙәренең баҡсаһында ҡарбуз менән ҡауындар үҫтерә. Андағы карбузлар ошондай ҙурмы? Сабыр итәйек, туғаным. Хәҙер барып еткәс, барыһын да үҙ күҙҙәребеҙ менән күрербеҙ. Ильяс кеүек батыр егеттәр булғанда ҡыҙҙарға ҡурҡырға түгел инде. Ә Раушания кеүек оҫталар беҙҙең Сәңгелдәктән һис тә ситтә ҡалмай. Ысынмы, Нәзлә апай? Ысын, Раушания. Һинең кеүек таҙа һөйләшкән, үҙҙәрен иркен тотҡан ҡыҙҙар, малайҙар беҙгә бик кәрәк. Рәзилә апай, был уйынды һеҙ өҫтәге пульт режиссерынан ғына ҡарай инегеҙ, ә хәҙер был студияла ултыраһығыҙ. Нисек, ниндәй тәьҫораттар? Әлегә аңлап етмәнем. Еңерһегеҙме, нисек уйлайһығыҙ? Был һүҙҙәрҙе беләһегеҙ. Еңербеҙ тип уйлайым. Ни буһа ла һеҙҙең командағыҙға уңыштар ғына теләйем. Ә был команданың етәксеһе Тау-Тау хәбәр тапшырыуының алып барыусыһы Әҙилә Ишемғужина. Әҙилә, сәләм, хәлдәр нисек? Был ағай-апайҙарҙы барыһын да беләһеңдер. Әлбиттә беләм, уларҙы белмәҫкә. Уларға ышанаһыңмы? Еңәһегеҙме? Ышанам, беҙ еңәбеҙ. Ысынмы? Улайһа, һеҙҙең командағыҙға ла уңыштар. Шулай итеп, киләһе команда менән дә танышырға ваҡыт етте. Тамыр телеканалының баш мөхәррире, Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт хеҙмәткәре Резида апай Миндиярованы ҡыуанып сәләмләйбеҙ беҙҙең студияла. Сәңгелдәккә килегеҙ.
Марилия, һин әле сәңгелдәкте башлаганһың да инде. Әйе, мин үземдең Миябика менән башланым сәңгелдәкте. Нинди матур бесәйең икән һинең. Ә без һинең менән һәм бездә караучы бәләкәстәр менән һаулык кырышыга гына теләгән идек. Шулай бит, Зөлфизә? Әйе, хәерле кис. Һаумыгыз, хәерле кис бәләкәстәр. Әһәл курсактарыгызды йоклаттыңмы әле? Ярай улайһа. Сәңгелдәкте карап беткәч тә, ата-әсәләрегезнең әйткәнен дә көтеп тормаенса, курсактарыгыз да, үзегез дә йокларга ятырһыгыз. Һөйләштекме? Резида апай, бына һеҙ мөхәррир булараҡ һеҙгә төрлө сценарийҙар, төрлө текстар килә. Һеҙ ҡайһы осраҡта әлләсе тиһегеҙ? Бер осраҡта әлләсе тиергә ярамай миңә, сөнки сценарийҙар эфирға барып етергә тейеш, ыңғай ғына яуап алып. Ә бөгөнгө тапшырыуҙың сценарийын һеҙ күрҙегеҙме, ҡаранығыҙмы? Сценарийҙың башын ғына күрдем, аҙағын бына эфирҙе күрмәҫ. Ә бына был уйында әлләсе һүҙен нисә тапҡыр ҡулланыр, әлегә билдәһеҙ, шулаймы? Эйе, Ни буһа ла, Резида апай, беҙ һеҙҙе күреүебеҙгә сикер шатбыҙ. мин дә бик шатмын. Был уйынсы үҙенең хеҙмәт юлын Тамырҙың тау-тау хәбәр тапшырыуында алып барыусы булып башлай. Тап бөгөнгө телевизион уйындың алып барыусыһы ла була Юлдаш радио каналы хеҙмәткәре, коллегам, дуҫым Венер Файзуллин. Сәләм, шаян ҡыҙҙар һәм малайҙар. Мин Венер Файзуллин, һеҙҙе барығыҙҙы ла әлләсе уйынында сәләмләйбеҙ һәм беҙ бөгөн тапшырыуыбыҙға ҡыйыу үткер үҙҙәренә ышанған йәштәрҙе саҡырҙык. Әйҙәгеҙ уларҙың һәр береһе менән танышып китәйек. Венер, һин алдан тап ошо урында, тап ошо ҡолаҡтар, тап ошо микрофон менән тора инең. Ә хәҙер һин ултырғыста уйынсы булараҡ. Һин бар һүҙҙәрҙе ятлап бөткәнһеңдер инде. Ятлап бөттөм тип әйтә алмайым, сөнки миңә унда ҡолаҡҡа әйтә торғандар, һиңә лә әйтәләр. Салауат, ҡыҙғанам. Ә нисек уйлайһың, был уйында һин уйынсы булараҡ ҡатнашыуың ғәҙел микән? Ғәҙелдер ул, сөнки бында ултырыуы башҡа төрлө, алып барыуы башҡа төрлө. Һәм бөгөн ҡарарбыҙ нисек булыр. Аҙаҡтан миңә әйтерһең, ҡайһы ролдә һиңә нығыраҡ оҡшаны. Бәлки алмашынырбыҙ. Бәлки. Шәп арбаны тәгәрәтеүсе, бала сағы тапшырыуы автор һәм алып барыусыһы, моңло итеп йырлаусы Фәрхәт ағай Ғәйнетдинов. Сәләм, егеттәр! Һөнәре бар күккә осор, ә һөнәре юҡ. Ерҙә лә йөрөй алмаҫ тиҙәр. Шулай бит? Ә беҙ, ир егеттәр, буласаҡ атайҙар, күп нәмәне эшләй белергә тейешбеҙ. Фәрхәт ағай, бына һеҙ шәп арба тапшырыуында беҙгә төрлө лайфхактар өйрәтә инегеҙ. Ә бөгөнгө уйынды еңергә берәй лайфхак әҙерләнегеҙме? Юҡ. Ә нисек еңәһегеҙ? Резида апай, беҙҙең менән. Баш мөхәррир. Муғайын ул һүҙҙәр менән таныштыр. Күрербеҙ. Уңыштар һеҙҙең командаға. Венер беҙҙең менән. Команданың капитаны, Тамыр каналының йәш хәбәрсеһе Бөрйән Һылыуҡайы, полиглот бейеүсе ҡыҙ Анастасия Григорьева. Ҡаумһыҙ тигәндә хатта нисектер аптырап юғалып ҡалдым, исемең Анастасия сөнки. Әйе, Әлләсе тапшырыуын ҡарағаның бармы быға тиклем? Әйе, ҡарағаным бар. Нисек уйлайың, бына был ағай апайҙарыңды беләңдер моғайын? Әйе, беләм. Еңәһегеҙме? Әлбиттә, Уларға еңергә ышанаһыңмы? тейешбеҙ. Еңергә тейешбеҙ. Ә һин тапшырыуҙы ҡарағанда Венер ағайың алып бара инеме, әллә минме? Венер ағай. Элеккерәк тапшырыуҙарҙы ҡарағайным. Ни буһа ла һинең командаңа уңыштар. Рәхмәт. Командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәләрен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы — кәрттәр. Кәрттәргә 4-шәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. 1 минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Минең ҡулымда 2 төҫтәге төймә. Хәҙер мин һинән Анастасия һораясаҡмын, ниндәй төҫтәге төймә һеҙҙең командағыҙ була? Һеҙ алһыу төҫтәге төймә, тимәк, һеҙ алһыу төҫтә. Һинең футболкаңа тап ҡына килеп тора. Ысынлап та, Әҙилә
Ниндәй команда беренче булып башлай? Анастасия, һинең командаң тәүге булып Учалнан Өфөгә старт ала. Командаңдан кем сыга? Венерага сыққан. Венера Файзуллин. Хәзер мин Хәзер мин күрәселек кәләтләремдә токандырам да булай тим. Бүгенге ойында Венера уйнаган команда иңә. Чөнки был яктала Венерага бар, был яктала Венерага бар. Венера шарттарын аңлатырга аңа кирәкме? Әлбәттә. Бunda хүзләр язылган, бunda шарттар улар һиңәлегә кирәк түгел, чөнки һеҙҙең төймәгеҙ һары төстә ултыра, күҙҙәрҙе алаһың да 1 минут ваҡыт эсендә аңлатырға кәрәк. Моғайын рекорд ҡуйырһың. Аңлашылды. Команда иғтибарман тыңлаймы, әҙерме? Һеҙ белергә тейешегеҙ нимә һөйләгәнен, Венера. Әлегә кәрәкме? Старт бир. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Ишекте яуап ҡуябыҙ. Афарин. Йәшелсә... Күрдем. Иртәнсә, ҡояш һәм матур ғына итеп, нимәки ата... Таң. Афарин. Магнит йәбешә. Тимер. Ҡаяның түгел, йылғаның... Ҡолақ төшөргә был. Яр. Афарин. Килендең, кәләштең... Кәләш алған да бұны алып келдер, шыны халылар теге... Мендер? Мендер, шу мендер... Афарин. Рөзе кеттік. Күрлік. Бұна мен қарайым, қайда қарайым. Бик матур, салытта қарай қайда берінде. Түшірәміз бұна, ұшында ұлтырас, түшірәсі бітік. Күрет. Хәм яшілгіне үлен. Афарин. Шундай матур нүкте қойды. Бөті әулес тапшырында бөтәһе рекорд қойылды 11 күн. Бүгін ұшы рекордты еңергейін. Хәзер ғанайым ұлтыр. Шулай итеп, Венера был тапшыруда рекорд қойылдымы, юкмы хәзер бергәләп беләсәкбез. Шулай итеп, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Рекорд қоя алманың Венера. Шайғыра түгел, тағы бір тапқыр сығарың, бәлки сынапта икенсе тапқырдан келіп сығар. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ 11 аҙым алға күсә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Әзілә күрдеңме, Венера күпме һүҙ аңлатты. Һеҙҙең командағыҙҙан кем шулай аңлата алыр икән? Кем сыға? Венерага әйҙәгеҙ. Венерға ҡаршы Венера. Шарттар ябай. Шулай уҡ Венер кеүек аңлатырға. Булмаҫ әлбиттә. Үҙемсәрәк кенә. 1, 2, 3 ваҡыт китте. Ит ҡайнағанды эсәбеҙ. Афарин, һурпа. Ығызығы, эшләп йөрөгәндә, эш күп. Мәшәҡәт. Афарин. Һыу ташыбыҙ, 2 ҡулға тотоп торабыҙ. Тағы Нимә була башҡаса башҡаса? әйтәләр. Көйә тәгәләбеҙ. Күнәк. Афарин. Ул бына йәшелсә үҫтереү нимә тип аталар иде һөнәр? Баҡсасылыҡ. Афарин. Әҙеләнгән күренәме? Һурпаға алып эсәбеҙ аҡ ҡара. Дөрөҫ. Мәҙәниәт йортон нимә тип әйтәбеҙ? Малды ҡайҙа тотабыҙ? Һарай, дөрөҫ. Ул уйнаштай матур итеп шундай. Ул ир-егеттәрҙең исеме тип тә әйтергә була. Түгел. Юҡ. Ауыр һүҙ кәнеште был. Һалма түгел. Илсе булып бара белә беҙҙең... Юҡ, исем булып. Юҡ, был ауыр булды. Юҡ, Руслан әйтергә ярамай бит инде. Ярай, ваҡыт битте. Вәкил һүҙ. Һүҙ табалманым исемен. Ярай. Ғайыпка бөгөп тормайбыҙ, урынығыҙҙа ултырһағыҙ да була. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 һүҙҙе аңлатты һәм 1 һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Тимәк, 6 аҙымға командағыҙ алға күсә. Һеҙ йән сорала. Мөмкинме әле сине ҡулланып беҙ байраҡтан китәйек? Барыбыҙ байраҡ хәлегә. Икәүҙе ҡулланһағыҙ.
Bunlar hakkı bayrak kalaya Мен беләм ул шаттарды кем язды? Кем язды? Ысынлап та уен кызу бара, Анастасия. Кем сыгайдың командағыдан? Менің командамдан Фархат Расиков. Фархат Ганиддинов. Егеттер башлай беден. Әзірлейді. Һәр аңлатыуҙы борон заманда тип башларға яуап тапҡан кешегә «Маладис, улым, ҡыҙым, хәҙер йоҡла» тип әйтергә кәрәк. Йоҡларға әлбиттә кәрәкмәй, сөнки һеҙгә еңергә кәрәк. Әммә юҡлатып әйтергә кәрәк. Шарт аңлашылды? Эйе. Бынан бер кәртә алабыҙ ҙа һүҙҙе аңлатабыҙ. Команда иғтибар менән тыңлаймы? Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Борон заманда бөтөнләй бер менән һәр бер әйберҙе тотабыҙ. Ҡалаҡ, ҡул. Берсәткә Мәғәлис ҡыҙым. Афарин ҡыҙым, ҡул. Юҡлатып әйтмәнең. Йоҡла, афарин ҡыҙым, йоҡла, улым, йоҡла инде. Борон заманда беҙ шатаны, тамыр йырла бар шундай. Беләһем. Шатлык. Дөрөҫ әйт. Борон заманда беҙ улай бер буйлап өҫкә дөрөҫ, афарин ҡыҙым, йоҡла. Борон заманда беҙ йәшәйбеҙ ул ерҙә. Бына шуның нимәлә? Һалабыҙ шунда шулай беҙҙе. Дөрөҫ, афарин ҡыҙым, йоҡла. Инде борон заманда бөгөнгө уйында ике кеше ҡатнаша, улар бер-береһенә исемдәрен алғанда, улар бер-береһенә булалар. Исемдәрегеҙ оҡшаш. Ике кеше Борон заманда уны беҙгә ата-бабаларыбыҙ юҡ, тағы нимәләр алып килгәндәр бер-береһенә. Шул өлкәнән икенселәй нимә тип атала. Бына мин һеҙгә хәҙер һөйләйем. Түгел. Тарих, байки. Башҡортса инде. Юҡ, ярай, ваҡыт бөттө. Бәйет түгел, бәйет. Бәйегет тип әйтергә уйлағайым. Бәйегеткә оҡшаған тигергә булған. Фәрхәт ағай шартты үтәй алдымы? Әкиәт оҡшанымы? Бөтәһе лә йоҡланы. Шулай итеп, Уянығыҙ, нишәп йоҡлап ултыраһығыҙ? берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙ аңлатты һәм ике һүҙ аңлатып өлгөрмәне. Берәүһе шатлыҡ ине, берәүһе бәйет. Яңылыш тамырҙаш һүҙҙе ҡулланып ебәрҙе. Шуға күрә беҙ һеҙҙең командағыҙ ике аҙымға алға күсә. Берәү, икәү, шулай уҡ байраҡта ултыраһығыҙ. Онан бит тормай, һүҙ аңлата белмәгәсең. Нимә эшләһең? Бик матур аңлаттың сен. Борон заманда булды, ә бөгөн кем? Рәйлә байсала. Хәҙер инде беҙгеләбеҙ. Шулай уҡ шартты алабыҙ, ҡысҡырып уҡыйбыҙ һәм ошо шарт буйынса ғына һүҙҙәрҙе аңлатабыҙ. Барыһы аңлашыла? Сиҡылдап һөйләп аңлат. Ҡаршы яҡ команда сиҡылдаған һайын һыу эсеп ал тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Әҙер. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Ҡоҙай... Сиҡылдайыҡ. Мин нимә кейҙем? Күлдәк. Юҡ, күлдәк. Күлдәктең нимәһе бар? Күлдәктең нимәһе бар? Итәк. Афарин. Мулла. Быстай. Юҡ, икенсе төрлө. Әйтеп бөтмәҫ борон һалмайбыҙ. Ишан, Мәзин. Ул һалма. Юҡ, нимә тиҙәр? Уҡыл элек әйтәләр. Юҡ. Мулланың икенсе төрлө. Мәзин. Юҡ. Әйтәләр бына ошо мәсеттең көнө. Айнур Биргалин кем ул? Тормош. Ғүмер. Әйе. Афарин. Төньяҡ. Афарин. Йәнбикәнең ире. Афарин. Мин һеҙгә әле нимә аңлата? Юҡ, бына Һүҙҙәрҙең мәғәнә икенсе төрлө. Төшөнсә. Мин һеҙгә хәҙер бөтәгеҙгә лә элек күп сиҡылдама берҙеген. Элек әйткәндәр шулай итеп менә батшаның менә әйе дөрөҫ. Ваҡыт бөттө, был һүҙҙе алып тормайбыҙ, сөнки ҡулға ғына алып өлгөрҙөк.
Күп сикылдамын. Уйны шуды әйтермен. Ничә һүз булды? Венерды уздырып ебәрдем икән хәзер һанайбыз. Уздырды, бит аңлаттым. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигез. Һүз Венерга сакына барып китмәне. Һигез һүз. Димәк, һезнең командагыз һигез адамга алга китә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигез. Ода кеттек. Біз Диевстар йортына барып еттік. Бүздек район. Анастасия. Анастасия. Біздің командадан Риза Басқан. Баш мутарир, тамыр телеканалының баш мутарири хәзер. Ничә үзе белер икән хәзер беләсәк бит. Уф, ояттан Риза да апа. ярар иде. Юк, без монда оят итмәйбез. Шарт. Шарт алып укыйбыз тәүдә. Шартым. Her hüzden ağlat olduğundan, min seyde kup istim şunusun. Dik başlarga. Hep şebrek hüyletip yetişir. Anlaşıldı mı? Min seyde kup istim şunusun. Tepeden orayı. Hep kablandıra. Min seyde kup istim şunusun. Күренеп ятсын. Команда игътибар шулаймы? Һәм нимәләрне булды? Min seyde kup istim. Беләм. Бер көз вакыт китте. Buna yigit kişi evlenirken de her iki vakitte onu nasıl Burap kile. Yok, ruhsat yok. İyi orlağım. Şələş Min seyde kup istim şunusun. Buna ağır bola, kala bola, şunu takıp Kasaba булды. Min seyde kup istim. Buna şunday hüzler bola. Şunday hüzler bola. Onu tabırga deyişler. Ben bunu anlatalmayayım. İyisin anlatılmay. Seydi göz. Buna şunday hüz. Қошлағанында кетемін қалаш. Bir et boruna bakın. Яшерин генә һүз, яшерин генә. Афарин. Haldatlar hukuktan imalar. Афарин. Min seyde kubustum. Ağırganda ne meseliz? Min seyde kubustum. Ormanda balıkçılar ne bilen tutar. Min seyde kubustum. Ağılda Вакыт бетте, был һүз алып тормайбыз. Кулагын алып өлгөргәник, үтеп булды хәзер була. Хәзер санайбыз. Нисек алай тапсырдың? Нисек Шулай итеп Риза апа нисә үзе белде. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете үзе белде. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Башкаларга күп тыгылманы исмат. Итеп барасыз. Әдилә. Һезнең сөймәгез ябай характерлы ултыра, тимәк һезгә ниндәйдер шарт кирәкмәй. Сыгагыз да үзе аңлатагыз. Кем аңлата? Так, Риза апай. Бухари рәйдә. Бухари икән күрһәт. Күлдәрде яттан беләсем икән. Рәзилә. Белү менән Бер минут эчендә күпме һез шунса азым. Һезгә аңлата түгел. Бер ике вакыт китте. Безнең Сибәр кызлары өчен шундый конкурс бар. Афарин. Ашыкма. Салават районында тәмлегенә шифалы һыу ага. Кыргадак. Ошонда тагып йөрөйләр. Төшендерик. Афарин. Селтәр. Без онда коймак бешерәбез. Таба. Ошолай мөгезле тарбаклы. Мышы. Кара гына емеш шундай баксалар үсә. Карагат. Туп тиберүсен футболист. Футболчы. Бөрьян районында нимә бар? Шүлгән таш мәмерия. Мәмәргә. Шулай менә. Башкортстанда Буйлап нимә үтә? Зур. Афарин. Атты икенче төрле әкиятләргә нимә дип аталар? Аргымак. Толпар. Афарин. Без анда барып йөрмәгән бит әле. Карагыз картаны. Нимә турында ул? Онда кешеләр дәваланырга баралар. Нарыстау, шифахана. Ниндәй? Афарин. Краснослов өлгөрдек. Үтеп киттек. Безнең редактор нисә үзе аңлатты икән.
Үтеп кеттек. Бүтән дүрттән аттыралар. Безнең мөхәррир нисә үзе аңлатты икән хәзер һанайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Безнең мөхәррир һәм элекке алып барусы 11дә туктый. Шулай итеп 11 адым алга атлайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Нуриман районына иттек. Бер адымдан Келләс алмайым. Ислапта әлләсләр башкалага барып Бер әлләсен алайык. Хүрәт төшерегез, хүрәт төшерегез. Хүрәт төшерегез. Олар төшермәһә үтәләк. Анастасия, һеҙҙең төймәгәҙ хана үтәргә тейеш була. Сығып, ошондағы һүҙҙе хүрәт төшөрөп аңлатырға. Рәхимет, Ағбур, бына. Һиңә еңелерәк булһын өсөн мин һүҙҙәрҙе үҙем һиңә күрһәтеп торам. Әҙерһеңме? 1-2 ваҡыт китте. Күрәтмә Фәрхәткә. Был демәк әле ул Урман. Әллә инде. Урман. Пробирка. Биологияны итләгән. Был нимә ул? Тел. Тел түгел. Мин күрмәй бер нимә. Ваза түгел. Оҡшаған. Башҡортса. Һауыт. Шишә. Кувшин. Башҡортса. Башҡортса кувшин. Көршәк. Афарин. Апа. Ҡар йүгер кәрәк бит. Әнә алмашып торайыҡ әле. Тияҡтан төшөрә. Таяҡ. Тияҡтан. Ҡылыс таяҡ. Юк. Төшөр. Балта. Юк. Белмәй булдым. Ярай, улайһа артама. Сүкеш. Юк. Балта. Юк. Был рус һүҙе түгел бит, башҡортса яҙылған. Мен ҡыҙыҡ булып китте. Әйҙә. Белмәй ул нисек төшөргә. Ты Харифә. Был нимә икән беләһеңдер мөғәйен. Үҙе аңлап. Аңлап бәлки аңламайҙыр. Белә. Ҡолағына ғына әйтәйем икән. Һеҙ ишетәһегеҙ бит аңлатам. Юк, белә. Ябай һүҙ. Беҙ күреп торабыҙ. Әйт ҡолағына, әйт. Ул аша буламы, имекеү? Беҙ ишеттек. Имекей. Әйҙәгеҙ ошоноғо яғына үтәйек. Яғ инде үзе. Ваҡытлы үтә. Был бит мылты. Афарин, әйҙә. Ҡолаҡтар яҡшы ишетә. Күрем әле Мөрйә. Сәй ҡайнай. Самауыр. Афарин, артабан. Өй. Һарай. Фатир. Тәҙрә. Ишек. Йорт. Аптека. Ваҡыт бөттө, был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек. Урына үтеп ултырһаң да була. Юк, был бүлмә ине. Бүлмә ине. Һәм шулай беҙ был бәке төшөрөп тырышҡайны, бәке төшөрөп маташҡайны инде. Бәке кем сыҡманы, ниндәйҙер балтаға оҡшаны снапта. Был мылтыҡ. Алдан молоток икән тип аңланы. Сүкеш инеме? Юк, мылтыҡ ине. Ул молоток тип уҡыны. Молоток тип аңланылар шуға. Мин дөрөҫтө белдем бит сүкеш. Мин сүкеште сразу таныйым. Бында сүкеш түгел инде, бында мылтыҡ ине. Шулай да 1, 2, 3 һүҙ аңлаттыҡ һәм 2 һүҙ аңлатып. Тимәк, бер аҙымға алға күсәһеҙҙең команда. Тағы һүрәт. Нисек инде көтөп тор? Без өс һүҙҙе белдек, бер Икеһен белмәнек. Икәүһен белә алманығыҙ. Өстән икене алабыҙ, бер була. Көршәкте белдек. Мылтыҡты белдек. Мылтыҡты белдегеҙ. Бүлмә. Самауырҙы белдегеҙ. Әлләсене ҡулланаһығыҙмы? Анастасия. Флажок үтеп китәһегеҙ. Бәрән ҡулланаһығыҙ. Анастасияның командаһы бер әллә секәртен ҡуллана, тимәк, улар бер аҙымға алға күсә. Хәҙер улар байраҡта. Рәхмәт. Әҙилә. Бер аҙым ҡалды түгелме? 2. Өс. Ҡалай башлаһаң, Мустафа ханым Бергәлә өстө үтергә кәрәк әле. Әҙилә, тап ошо һүрәт төшөрөү һеҙҙе лә көтә. Моғайын үҙең сығаһың. Үҙем сығам. Рәхмәт. Шулай 2 минут ваҡыт эсендә күпме һүҙ аңлатаһың.
Шунса адымға алып. Сәгетлерге 2 генә адым калган баш калага барып китергә. Өзің қас, шында ол. Үзем шунда ук кешенәм. Әдилә бер. Әйе, Бер ике вакыт китте. Мен оны аңлата алмаспын бір. Һөйләшергә ярамай, һүрәт төшереп кенә. Тәдірә. Халһаң да була. Кешелер. Яшәүселәр. Ғаилә. Китапхана, дарухана. Китапхана. Күҙлек. Оқытусы. Ғалим. Профессор. Ғалим. Уже енді білдәлі оқыған кіші ол үйде еші. Студия бәсті. Табан. Халбат қатыр шәрі. Халырға тырышам. Шулай ук кеше был. Немешлей? Бала. Күрәтергә ярамай. Бәләкәй бала. Төшереп кенә Бала саға. Төшереп кенә. Йоклап китмәсә ала дәйнә. Светофор. Актера күптері. Афарин. Ого! Ай. Бесей. Түлкі. Афарин. Түлкі болды ма? Компьютер, ноутбук. Шахмат, шашка. Юк. Халда қой. Китап, халма. Қалай айтмайды ле? Халма Жоқ, жоқ. қалмайбыз. Халхан артқа кетеді. Һәйнергә ярамай. Бұл партаға лақшыған. Газ. Плита. Газ плитаһы. Кухня. Ашхана. Ашу бүлмәһе түгелме? Бархақ тапшыру. Ақса, банк. Ақса. Сейф. Ақса. Миллион. Неме? Байлық. Афарин. Байлық тәресі чүріп көретің мұна. Ана дед, миллион түшірген. Китап. Дәфтер. Оқу. Әлі ол актуаль. Әлі неме актуаль? Копирайтер. Қалмайымы? Қағыт. Қалайық ма? Жоқ, қалмайым. Артқа кетеді. Екі қол. Неме қалмайды? Дәфтер. Еще оқу. Сессия. Вақыт бітті, Әдилә төшеріп үлгермәнең, ярай ақ борда төшіп кетті хатта. Неме болды осы? Доға болды. Әлі актуаль. Рамадан айында. Оны нисек төшерәсең доғаны? Мен мәсті Қолды түшірді, шында китап түшірген. Ай, Күрәттерді сақына қарап кетейік. Бұна бұл баласаға, қайда болды баласаға? Бұна ұшы баласаға болды. Бұна бұл байлық, миллион байлық. Түлкіні көрәхігі дедігіз. Ақ тирек, көк тиректі ұшлайтыпты күрәтлерге бұла екен. Нендей өздерді білменек? Бұна бұл ойышма ені. Бұл кеше ішке кетіп бара, нендейдер ойышма. Шул банк болғанмы, ақш чекімі, неме. Бұна бұл доғайыны. Шул айтып, Әдиләнең командаһы нисә адам алга үсә? Икәү дә аңлатып өлгермәне. Берәү, икәү, өсәү. Шул айтып, Әдилә 4 һүзне аңлатты һәм икәү дә аңлатып өлгермәне. Һезнең командагыз 2 адымга алга үсә. Берәү, икәү, Әдилә котлайым. Һез учалындан өбегә иң берсәрдән булып килеп еттегез. Шул айтып, бүгенге еңүсәребез Әдилә һәм уның командаһы. Уенчыларга зур рәхмәт. Тамыр башкорт телен бар дөньяга танытып, Йыһанга бәүлтесе сәңгелдәк. Тел бетә, ил бетә. Ошондай олы яуаплыкты үзеңенә тәүге көндәрдән үк алган сәңгелдәк. Тыныс бәүлһен, илдәр имен торһын дигән Луиза Азаматтың теләктәре менән тулыгынса килешәбез һәм Тамырды яңа бер тапкыр 30 еллык юбилей менән котлайбыз. Тамыр, юбилейың менән!